aku seronok datang Indonesia. Kalau aku datang Indonesia, aku pergi 10 tempat ni semua diberi layanan yang baik. Sebab kau dia umpama macam ni, kalau kau masuk kandang kambing mengembek, kalau kau masuk kandang rimau mengaum lah kan. Aku rasa tak ada lagi bila aku bagi tahu aku dari Malaysia, tak ada lagi orang datang, oh dari Malaysia kita kena pukul dia. Tak ada. Aku tak jumpa lagi lah kan. Tak jumpa sepanjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Razli Studio. Bagi yang mau hadir, ucapkan terima kasih. Saya mendoakan kepada anda yang hadir di channel ini, semoga anda sentiasa sehat walafiat, dimudahkan urusan sukses dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin guys. Hari ini saya ingin membawa anda satu cuplikan video berkaitan dengan warga Malaysia yang begitu ramai berkunjung ke Indonesia guys. Kajian pada Mac 2024, lebih kurang 1 juta jiwa guys warga Malaysia berkunjung ke Indonesia. Wow, jumlah yang begitu ramai. Kenapa dan mengapa warga Malaysia begitu suka banget datang ke Indonesia? Apakah di Malaysia tidak ada tempat-tempat yang menarik seperti di Indonesia? Jawabannya ada dalam video ini guys. Ayo kita simak cuplikan video ini. Hai guys, so masa first time saya datang Jakarta bulan November itu, saya adalah tanya followers dekat story, apa makanan yang saya patut cuba dekat Indomaret ni? Kerana teman-temanku di Indo bilang kalau Indomaret itu bosen. Tapi banyak content creator dari Malaysia kalau pergi Indonesia, diorang review pasal Indomaret. Mungkin kerana di Malaysia enggak ada kali ya. Tengoklah ni air Upin Ipin pun ada. Wow. So first kali diorang suruh try teh pucuk harum. Okay, sejujurnya saya lebih suka teh pucuk harum ni daripada teh botol sosro. Kalau pergi Jakarta tak tahulah ada berapa kali saya beli yang minum benda ni. So ni saya bagi 9/10. Next is sari roti. So dia ada macam-macam, dia ada sari roti dengan sari kuih. Tapi since orang suruh saya try sari roti, so saya try pandan sari kaya. Rasa dia macam roti gardenia, tapi kita buang kulit tepi tu, lepas tu kita isi dengan inti kaya. Okay lah, not bad. Ni saya bagi 7/10. Next, diorang suruh try say bread, croissant, smoked beef. Susah betul. Okay, sebenarnya saya agak kecewa sikit sebab ramai yang suruh saya try benda ni, so expectation saya tinggi. Tapi menurutku agak kurang sih. So ni saya bagi 5/10. Yang keempat, diorang suruh saya try popcorn. Ni bagi saya paling unik sebab biasanya saya makan popcorn bila tengok wayang je. Tapi memang function lah dia buat macam ni. Kalau nak makan popcorn boleh grab dekat minimart je. Setakat ni yang saya paling suka sebab rasa dia tak jauh beza dengan dekat wayang. So 10/10. Next, Cimory yogurt. Saya ambil purple taro sebab saya tak pernah rasa lagi yogurt kalau perisa keladi. Waktu mula-mula rasa macam pelik sikit, tapi bila lama-lama rasa macam sedap pula keladi ni. Lepas je dari video ni, bila singgah je Indomaret memang akan beli Cimory. Ni saya bagi 9/10. Next, diorang suruh try Indomaret punya sausage. So saya pun cakap dekat cashier saya nak sausage, tapi yang ni bagi saya kurang lah. Saya rasa yang orang suruh try tu sausage Kanzler, bukan yang ni lah. So yang ni saya bagi 4/10. Last kali orang suruh try roti. So saya tanya cashier, semua dia roti yang paling selalu try beli, guys, roti prime bread ni. So saya pilih yang coklat. Saya macam tercari-cari mana intinya. Inti dia sikit sangat. So ni saya bagi 6/10. So overall yang saya paling suka Cimory dengan dia punya popcorn. Nasi mermelek ayam, sama nasi goreng kambing. Wow. Bisa dibilang klien. Terus kalau misalkan ada yang lain yang manggil, bukan travel agent yang sama, aku oke aja. Minggu lalu aku ke Singapura itu travel agent yang lain. Kalau bulan lalu aku ke Turki sama Dubai, itu travel agent yang lain. Terus kamu approach itu kamu? Mereka yang approach aku. Nah, mereka nyuruh aku sendiri ke sana. Mereka nggak ikut sekalian, mereka cuma kasih uang, gitu-gitu aja. Penting nanti kalau misalkan postingan, di setiap postingan itu harus tag mereka, apa sih gitu. Kalau di Malaysia itu, jalan-jalan di kota lain, jalannya lebih cantik dari yang di Kuala Lumpur. Gak tahu kenapa jalan Kuala Lumpur, mungkin karena banyak kendaraan yang lewat gitu. Jadi jalan di kampung itu lebih bagus. Iya, sebenarnya. Lebih bagus sih mana? Mungkin karena jarang dipakai, gitu. Nah, okay, so sekarang kita ada dekat mall dekat Jakarta. Mall Jakarta so, jalan-jalan guys. Kita nak cari makanan apa yang kita boleh makan kat sini. Dah dekat wayang, rasa macam nak tengok wayang pula. Cireng, cimo, cilok, cilor, semua ci. Wingstop pun ada tapi tak nak lah. Aku dah try makanan itu dah. Aku nak bakso Tadi bakso abang, ni bakso Senayan. Tak tahu apa beza dia. Tengok dia punya tempat bakso tangan. Wow, keren. Nasi bakar ketak Nasi bakar ketak. Dapur Solo ni macam menarik sebab aku sebenarnya nak makan makanan yang autentik Indonesia. Dah pesan. Wow, keren guys, keren. Ini bayarnya bisa pakai kartu dong. Wah, nasinya guys, nasi kuning tinggi.
dia makan begitu enak ya. Wah. Datang Indonesia. Oh, ini Kalau aku Carol datang Jamain, Indonesia, guys. Aku pergi 10 tempat ni semua diberi layanan yang baik. Sebab kau dia umpama macam ni, kalau kau masuk kandang kambing mengembek, kalau Iya, kau guys, masuk betul. kandang apa rimau mengaum lah kan. Aku rasa tak ada lagi bila aku bagi tahu aku dari Malaysia, tak ada lagi orang datang, oh dari Malaysia kita kena pukul dia, tak ada. Aku tak jumpa lagi lah kan. Tak jumpa sepanjang aku travel dekat Indonesia tu. Bila aku cakap aku orang Malaysia, paling-paling pun dia orang menganjing lah. Uping betul Kak Ros mana? Oh dari Malaysia je. Itu biasa, guys. Tapi benda tu aku anggap sebagai gurauan, sebagai biasa. Dia umpama, kalau aku nak cakap dekat sini, dia umpama kalau orang Indonesia datang Malaysia, kita cuba mengolok ataupun kita cuba menganjing cakap orang Indonesia kan. Ya bisa mas, ya pak, macam tu lah juga bila kau datang sana, dia orang bergurau dengan cuba mengolok ataupun cuba meniru bahasa kita. Tapi tu dia totally salah lah. Bukan semua benda kita nye kan, pelik betul kan. Tapi aku layan je lah, sebab aku anggap itu hanyalah gurauan yang mampu merapatkan aku dengan mereka. Orang sana baik-baik sebenarnya. Kita je yang fikir orang sana jahat apa semua. Tidak lah. Sama. Orang jahat ni dekat Malaysia ada, dekat Indonesia pun ada kan. Tapi macam mana kita berkomunikasi atau macam mana cara kita berkawan dengan orang. Benda tu orang kata semua persepsi negatif tu hilang. Aku sangat berterima kasih kepada rakyat Indonesia yang menerima aku dengan hati yang terbuka kan. Oh, jadi ni untuk orang pengalaman di luar YouTuber sana, Malaysia jangan guys percaya datang ke dekat Indonesia. media sosial ni, especially yang bergaduh ni, Malaysia Indonesia claim sana sini, itu semua bullshit kau tahu. Itu semua tak ada benda pun. Aku siap tanya lagi, betul ke negara korang claim ni? Lepas tu dia siap cakap, kisah apa kita orang, kalau makan tu makan sajalah kan. Itu hanyalah orang kata fake news ataupun hoax yang cuba dicipta oleh media-media tempatan Malaysia, Indonesia ataupun sesetengah orang yang tidak bertanggungjawab hanya sekadar untuk melaga-lagakan. So benda tu macam kau bayangkan kadang-kadang berhimpun yang korang kata berhimpun, ya, betul je, guys. 100 orang 200 orang berdemo nak tuntut claim sini. Diorang ada 200 juta rakyat, kau tahu tak? Kita ada 32 juta rakyat dia dekat Malaysia ni. Sejauh beza. So sedikit orang tu yang demo claim sana sini tu, itu tidak mewakili seluruh rakyat Indonesia. Kita kena faham benda tu kan. Tapi itulah orang kata masyarakat ni terlalu sensitif kan, sebabkan media sosial ni. Ya guys, Berita-berita media sosial ni yang diorang lihat, diorang tonton, diorang baca ni telah meracuni minda diorang. Sebab diorang tak keluar untuk travel, diorang tak keluar untuk melihat dan merasa sendiri macam mana keharmonian tu antara Malaysia dan Indonesia tu sebenarnya. So panjang juga aku bercakap kan, bahas tentang isu layanan orang Indonesia terhadap orang Malaysia yang dekat sana. Day to vlog in Garut, Indonesia. Macam biasa, kita orang tetap lambat walaupun setiap awal macam mana sekalipun. Oh, ni orang Malaysia datang ke Indonesia guys. Untuk nak buat trend yang Marcello Things. Sebab apa? Sebab kita orang ada tarian, and ini kita orang before menari, and korang kena tengok result kita orang menari, which is this is it. Tapi tolonglah jangan judge, and I tak nak tunjuk sampai habis sebab benda ni sebenarnya sangatlah mengaibkan, since kita orang bukan penari yang sebenar. Kita orang ni hanya penyamar sahaja. So lepas kita orang habis je menari tarian yang kita orang rasa agak memalukan tu, kita orang ada Global Education Symposium daripada 3 buah negara, iaitu Malaysia, Indonesia and also Thailand. Bukan tu je, kita orang ada buat sign MOU juga between ketiga-tiga university, which is Malaysia, Indonesia and also Thailand. Lepas je habis Global Education Symposium tu, kita orang makan nasi padang, lauk dia sumpah sedap gila. And I suka sedap makan gila tempe dekat Indonesia sebab dia orang masak tempe tu kan ada rasa. Bukan tempe je tapi tahu juga. Sedap gila. Okey, ini adalah Ibu Hilda waktu Universitas Garut datang ke UPSI. Ibu Hilda ni antara figura yang rapat gila dengan I, and ada beberapa ibu dosen yang lain juga. Berapa kali dah Ibu Hilda suruh I datang Indonesia, tapi I memang tak sempat. Tapi Alhamdulillah this time I dapat jumpa dia juga dengan ibu-ibu dosen yang lain.
Lepas dah makan, sumpah kenyang gila. And lepas tu kita orang ada beberapa lagi slot dekat Universitas Garut ni. And the fact that Universitas Garut ni sumpah cantik, tapi tak pelik pun sebab ini merupakan sebuah universiti swasta. Yang paling best, dia punya pemandangan sumpah macam bagi I vibes dekat Kundasan Sabah macam tu. Sebab nampak dengan jelas dia punya gunung. The best part juga, dekat Garut ni sumpah sejuk. Kalau korang pernah pergi Genting, dia punya suhu tu sama sejuk macam you pergi Garut. So that's why bila you datang sini, wajib bawa jaket. And nanti I nak tunjuk dekat korang satu tempat yang best gila dekat Garut. Okay, next kita orang ada sharing session bersama Pak Asep. Best gila topik yang kita orang bincangkan pasal teknologi education. Lepas tu kita orang ada students discussion between BEM dekat Uniga and also MPP UPSI. Jadi BEM ni bermaksud Badan Eksekutif Mahasiswa, tapi sebenarnya dia sama je macam MPP. Kalau dekat Malaysia kita panggil MPP, dekat Indonesia kita panggil sebagai BEM. Ni mantan TYDP kita orang yang presentkan kita orang punya pelaksanaan. Habis je semua berkaitan dengan education, kita orang pergi jalan-jalan dekat sekitar Unika untuk shopping-shopping sikit barang dekat situ. Tapi bear in mind yang Garut ni is actually perkampungan, jadi dia tak banyak sangat tempat yang shopping. Dia ada tempat yang best, tapi tak banyak sangat lah macam dekat Jakarta and Bandung. Tapi dekat sini yang paling best dia punya pemandangan. Okay, this is my first time juga tengok es campur, dicampur roti, lepas tu macam ada beberapa buah. Cakap sedap tapi rasa dia pelik sikit. So macam es campur ya. I mencuba benda baru, so I tak cuba. And I wakilkan untuk rasakan untuk I. How does it taste? Sedap tapi dia macam pelik. Okay, to end our day, diorang bawa kita orang mandi dekat Cipanas, which is one of the famous kolam air panas dekat Garut. And I expect dia macam kolam air panas yang biasa lah, tapi it turns out I terkejut sebab dia macam private party punya pool dengan dia orang punya lagu yang macam bukan-bukan. So I'm a bit shocked, and I tak mandi sebab I macam ada trust issue sikit dengan mandi. So ni kita orang nak balik kat hotel kita orang sebab esok kita orang ada aktiviti yang berat. So if korang nak tahu, stay tune untuk day 3 punya vlog. Okay, demikianlah video orang Malaysia datang ke Indonesia menceritakan pengalaman berada di Indonesia guys. Ada perkara yang jarang kita temui di Malaysia tetapi ditemui di Indonesia. Perkara itu pada saya menjadi satu kelebihan kepada warga Malaysia yang datang ke Indonesia, yang mana melihat sendiri situasi sebenar apabila mereka berada di Indonesia guys. Ini bagi saya gambaran betapa Indonesia itu mempunyai culture yang pelbagai, bukan hanya dari segi universitas yang ada di Indonesia, malahan kulinernya begitu mendunia guys. Antara topik perbincangan bagi turis yang datang ke Indonesia, nombor satu berkaitan dengan kuliner guys. Indonesia memang kaya dengan pelbagai kulinernya, pelbagai resepi, pelbagai rasa, pelbagai penampilan dari segi kulinernya yang menjadi topik perbualan kepada warga Malaysia maupun warga luar yang datang ke Indonesia melihat sendiri betapa hebatnya kuliner yang ada di Indonesia guys. Namun begitu, kelebihan yang lain perlu dilihat dari segi keramahan warga. Itu menjadi satu perkara pada saya yang perlu dilihat dan juga menjadi kelebihan kepada Indonesia karena mempunyai warga yang sangat prihatin kepada turis yang datang ke Indonesia guys. Pada saya suatu perkara yang sangat menarik di Indonesia, selain daripada culture yang pelbagai variasi, selain daripada makanan yang mempunyai pelbagai rasa, pelbagai penampilan, pelbagai dekorasi, dia dikaitkan juga dengan budaya warga Indonesia guys. Kalau kita melihat di Indonesia, pelbagai suku yang ada di Indonesia guys, masing-masing mempunyai budaya yang berbeda di antara satu etnis dengan etnis yang lain. Itu menjadi bonus kepada daya tarikan wisata yang ada di Indonesia guys. Apabila mereka memperagakan tari mereka guys, budaya mereka, ini sedikit sebanyak menggambarkan betapa harmonisnya warga Indonesia guys. Ini satu situasi yang menurut saya memberi dampak kepada perkembangan industri wisata yang ada di Indonesia guys. Orang Malaysia datang ke Indonesia
datang melihat Indomaret. Indomaret dijadikan sebagai satu konten untuk review. Kalau boleh semua makanan yang ada di Indomaret itu menjadi kontennya guys, sehingga mungkin dia begitu kenyang sekali. Sebenarnya kalau kita melihat di Indonesia, bagi orang Malaysia yang baru ke Indonesia, memang pada saya suatu yang agak baru lah. Apabila baru, maka mereka ingin mencoba segala-galanya. Termasuk saya sendiri guys, saya pernah datang ke Indonesia, walaupun contohlah saya sudah makan coto di Malaysia, namun datang ke Indonesia ingin merasa coto yang ada di Indonesia guys, bakso yang ada di Malaysia. Bila datang ke Indonesia, saya ingin merasa semula baksonya guys. Sama namanya, beda rasanya. Di Indonesia memang pelbagai variasi guys. Apapun menurut saya, kelebihan kepada Indonesia karena mempunyai culture, kuliner, dan wisata yang luar biasa guys. Sekiranya Anda mempunyai pandangan terkait dengan cuplikan video ini tentang Upin Ipin, Anda boleh komen di bawah guys. Sekian, jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye-bye. Kami channel YouTube dengan konten yang seru mereaksi apapun tentang Indonesia, kami dari Malaysia. Ayo like and subscribe Razli Studio.